Allez, on va la tourner s'il vous plaît. Tout le monde en place? Moteur. Ça tourne à l'image. Ça tourne au son. Annonce. Faites du bruit, épisode 2, Fargo. Salut à toutes et tous, bienvenue dans Faites du bruit épisode 2, j'espère que le 1 vous a plu. On va aller aujourd'hui beaucoup plus à l'essentiel dans cet épisode numéro 2. Il s'agit de Fargo, une énorme série à suspense, une série thriller. Je ne vous spoil pas, la série est juste énorme, donc allez voir ça, je crois que ça se passe sur Netflix. On est au mois de décembre, Noël arrive, et puis il y a un peu de neige dans pas mal de régions, donc on va aujourd'hui apprendre à bruiter les pas dans la neige. Pour ceci, on va avoir besoin de quoi? On va avoir besoin de gros sel. Le gros sel pour faire la cuisine, tout simplement, ça coûte rien du tout, ça coûte moins d'1 € en grande surface. On va avoir besoin d'un grand récipient pour mettre le sel à l'intérieur. J'insiste sur le grand car si vous prenez un bol, si vous prenez une coupelle, vous n'aurez pas assez de surface et le son ne sera pas vraiment représentatif d'un sol enneigé, de l'herbe enneigée. Voilà, en tout cas voilà, vous n'aurez pas assez de surface et vous allez voir que ça va tout de suite moins bien fonctionner. On verse donc une quantité moyenne de sel dans notre récipient. On va prendre ici un batteur pour l'étaler. Et pourquoi un batteur? C'est pareil, en fait si vous prenez un mortier, si vous prenez une cuillère, si vous prenez un couteau, si vous prenez un bout de bois, enfin si vous prenez n'importe quoi qui n'a pas beaucoup de surface, c'est pareil, vous n'aurez pas cet effet appuyé. On veut pas synchroniser le son d'un pied qui amortit sa chute dans la neige, et si vous prenez quelque chose qui a un embout petit, qui a un embout pas assez large, vous n'aurez pas le même effet sur le gros sel. On a ici positionné notre micro Super Cardioid par-dessus toute cette petite installation. Je vais utiliser à nouveau, comme dans l'épisode 1 si vous l'avez vu, l'Audio Technica 897. J'alimente en 24 volts depuis le boîtier H6 et puis on y va. Sur cette scène, il y a deux personnages, donc deux policiers, le personnage féminin qui est déjà elle sur la neige, et on regarde ce qui se passe quand les deux marchent ensemble. Voilà, c'était pour vous montrer que c'est assez simple de bruiter des pas dans la neige. Bien sûr, si on devait être perfectionniste, si on devait vraiment faire ça dans les règles de l'art, il faudrait faire d'abord un personnage en entier et ensuite le deuxième personnage. Là, on mélange un petit peu les deux, on sait pas vraiment à qui appartiennent les pas des bruits qu'on entend. En tout cas, vous comprenez que ça fait la blague, ça fonctionne. Et si vraiment, voilà, on devait aller au bout, on ferait un personnage après l'autre. Voilà, ça sera tout pour aujourd'hui, ça sera tout pour ce son de bruit de pas dans la neige. On se retrouve très bientôt et on fera tout autre chose, on restera sur Pro Tools, on entrera dans les détails et on mixera la même scène que vous venez de voir, intégralement avec les sons d'ambiance, les effets spéciaux, etc. etc. On verra ça en détail et on exploitera le son qu'on vient d'enregistrer, bien sûr, au sein de la session de mixage. Lâchez un pouce bleu, abonnez-vous, partagez la vidéo et je vous dis très belle semaine à tous. Ciao ciao.